Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду нохчийн къоме. Со Арсаев Асланбек ву Шелара, дагавахчарна дагавайта аьлла бара аса, хӀокху шинне тӀамца дакъа лаьцна ву, командующий фронтом лаьттина а ву, вайн мостагӀчунна дуьхьал, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршалла ларъеш Дала мукъалахь вай. Вай дуьххьарлера тӀом чекхбаьллачу хенахь министр внутренних дел болх бина а ву. Зуламхошна дуьхьал и преступность вайн махкахь ду, и зулам цаьрца ца леладойтуш, вайн маршо Дала мукъалахь вайн къоман и паргӀато латто гӀерташ ду. Кхин шолгӀа тӀом чубеача командующий фронтом лаьттина а ву. ХӀокху тӀамаш юкъахь дуй, хилла йолу чевнаш бахьана долуш, хӀокху аренца нисвелла. Тахана и цхьацца операцеш еш, цхьацца дарбанаш лелош дуй. Иштта хӀокху аренца нисвалар хилла а ву дуй. Дукхахдерг, хӀара бӀаьрса дӀадалар бахьана долуш, 90 сов процента дӀаделла аса, йина йолу чевнаш яккхий йолуш, цуьнах дуй, иштта дӀаделлар нисделла, цхьацца дарбанаш лелош, кхидӀа а лело дезаш, иштта хьал дерг ду. ТӀаккха шадерг АллахӀ Делан карахь ду, Дала мукъалахь дуй. АллахӀ Дала вайн деллачун хастам беш ду. ХӀокху некъаца цхьаьна вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери Дала мукъалахь ду, маьрша яллалц, хӀокху дуьнен чу дахар мел ду вай къахьоьгур долуш ду. ХӀокху дегӀаца вай 100 сов чевнаш система далахь, Дала мукъалахь вай ваьш некъах галдевлла а дац, я вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонна дуй, Дала мукъалахь цхьа де а дуй, иза дуй, цу тӀехь дуй къахьоьгуш, цу тӀехь мала ца луш, ваьш болчу эттонца, АллахӀ Делан къинхетаме, Делан дикане, иза маршонна Дала мукъалахь дуй, цхьацца бахьанаш лелош дохкуш ду. ХӀокху дуьнен чу дахар мел ду, вай са доьӀуш мел ду, Дала мукъалахь дуй, АллахӀ Дала вайна хьаделла совгӀат ду иза, Делан некъ бу иза дуй, АллахӀ Делан дуьхьа вай, бусалба дин дуьхьа вай, нохчийн къоман дуьхьа Дала мукъалахь, вай дахар мел ду, нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яллалц, вай къам шадерг хӀокху дуьнен чуьра, вай даймахка цӀа а дирзина, хӀокху дуьнен юкъахь эцу бакъонаш къобалйина дӀахӀотталц Дала мукъалахь вай къахьоьгур долуш ду. ХӀара къамел дар бахьана хӀун ду аьлча, тахана дукха чӀогӀа дуй вай къоман истори, вай хӀокху дуьнено дуй, АллахӀ Дала къаьмнашка дайтина болу ларам, и вай истори дукха чӀогӀа дуй, езйина дуй, сийлахь АллахӀ Дала совгӀатана дуй, хьалаайбина хьаелла йолу. И вай толамаш, вай ваьш маршонан некъа тӀехь дуй, ваьш дуьйналц къонахаллаш дуй, вай дайш дуй, цу заман чохь дуьйна дуй, вай гайтина долу иза барт, ваьш маршо, ваьш къам хилар, ваьш нохчалла хилар, иза дӀадаккха гӀерташ, иза сий дайа гӀерташ тахана дукха хӀумаш ду вайна тӀехь лаьтташ. Цундела тахана дуй, уггар хьалха дуй, вай къоман дуй, хаа дезаш дерг, вай къам тахана дезаш дийнахь дуй, цхьа поколение, хӀокху 25 шар чу хьалхийна вай дуй. Дукха долу хӀума царна хаа ца хаьа. И царна ца хаьа хууш, вай истори дуй, иза кхечу агӀор яккха гӀерташ, эцуьнан сий дайа гӀерташ, информационный, пропагандический, идеологический, массо а агӀор гӀазкхий, Российский импери дуй, болх беш ю, шайна бохкабелларш дуй, задействовать бина, цергахула дуй, нохчий бу бохуш дуй, шайн дай-махкара дуьне а доьхкина дуй, дакъазбар болу, эцу нахе использовать йойтуш дуй. Тахана иза вай хьалха, вай дайша дуьйна, масийтта бӀешерашка хьалха дуьйна дуй, церан лелийна, церан тактика, стратеги ю иза дуй. Иштта вай хьалтаӀа ца дуьтуш, вай чу садаӀа ца дуьтуш, ваьш пачхьалкх дӀахӀотта ца дуьтуш, ваьш къам хилла хӀокху дуьненахь дуй, гӀиллакх гӀуллакханца дуй, гергарлонца дӀахӀотта ца дуьтуш, и шайн харцо буьйхалца, и цхьацца йолу национал-предательш эца а оьцуш дуй. Цергахула уьш шайга а гӀур йо, уьш дӀа а хӀиттий, вай къоман истори, вай дӀабевлла кӀентий сий а дуй уьш, вай къоман сий дайа а гӀерташ, и истори, йолу истори вай Дала хьайилла дуй, дуьйналц, къонахаллица, иза дӀа а доккхий, кхидолу хӀумаш юкъа а детташ, по сегодняшний день хьадайна вай. ХӀинца а цара шайн оха дуьненан хьалха дуй, йохьуш хӀиттина долу, дуьненан хьалха вай тоьхна дуй, хӀаллакбина, Нохчийчуьра арабаьхкина дуй, толам баьккхина иза йоккха империяра. Иза лан ца луш, тахана массо а агӀор дуй, и тӀом бицбина, тӀом мостагӀа дуьхьал а волуш, мелла а дуй, иза аьтту хуьлу, амма тахана цара беш болу дуй, шайн информационный, идеологический, пропагандический дуй, дуьненан массара а зӀенаш дӀа а тесна, и шайн бохкан волу нахаца царна дуй, царна иза программаш дӀа а елла дуй. Уьш задействовать дина, шаьш шайн институташ дагуьйш задействовать дина, вай къоман сий дан гӀерташ бу уьш дуй. Цундела тахана хӀара къамел Дала мукъалахь, и вай тӀаьхьалонна, хьалакхуьучарна ма-дарра дуй истори, вай бух бовзийта, ваьш муьлш ду хаийта, тӀаккха иза цу тӀера гал ца даккхийта, тӀаккха вай эха ца дайта, тӀаккха вай АллахӀ Дала мел сий дина ларам бина, мел дика делла къам ду, иза адамна, иза кхетам хила, тӀаьхьалонна кхетам хила, дӀаваьлча и бу вай барт, толам Дала мукъалахь ду. Тахана уггар дуй хаа дезаш вай къоман, уггар чӀогӀа дуй вай къам таханлерчу дийнахь дуй, хӀокху тӀемаш юкъахь дуй, бале лаьцна, зуламе лаьцна, сингаттаме дуй, дукха чӀогӀа дуй, харцо вайн дуй, дӀачуйиъна дуй, агӀош теченеш ю вайн. Уьш вай къоман йовза езаш ю, кхин йоккха заман чохь истори, человечество мел ю, иза, цаьрга вай эгӀалур доцуш, цаьрга вай кегий нах, вай мехкарий, вай хьалакхуьуш йолу поколени дуй, иза галъяккхалур йоцуш, и нах бовза безаш бу, и теченеш йовза езаш ю. И нагахь санна вай царна тӀехь дуй, и хаа хиъна, вай хӀора кӀант нохчий ларвина дуй. И хӀора кӀант, и хӀора вай хьалакхуьуш йолу йоӀ дуй, и царах дуй, и цамгар хьакха ца юьйцу, иза боьхалла, иза теченех дуй, вай ларлахь, вай кхета а кхетта дуй, уьш мел ямарта, вай мостагӀчо кхоьллина вай дуьхьал дуй, зуламан дуй, юкъаяхкийтина дуй, теченеш ю. И бу вай толам. Цу тӀехь ду вай Дала мукъалахь дуй, кхин йоккха заман чохь дуй, вай къоман и харцо чу хаьржина йоцуш дуй. Тахана вай дуьххьара тӀом болуш хенахь Дудаев Жохар дуй, цо кхайкхам бина дуй, вай независимость дуй, вай халкъо дуй, дӀакхайкхам беш дуй. Жохар Дудаев хьалха а ваьккхина, оха дуьненан юкъахь ваьш къам хилар, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери независимый государство хилар, тӀаккха дуьненан юкъахь долу къаьмнаш санна, гӀиллакх, гӀуллакх, ларам болуш, хьекъал, кхетам болуш, гергарлонаш деш, международный праваш юкъахь дуй, ваьш бакъонаш дуй, ларийта а лууш, юридический агӀор и бакъонаш дуй, дӀанисъе а луш, вай йина выбораш йолуш дуй, ваьш президент хаьттина, конституци а хаьржина, массо а оьшуш йолу атрибуташ дуй, дӀакхайкхийна государственный, вай дуьненан юкъахь дуй, дӀахӀоьттира. И лан ца делла гӀазкхий, хӀокху дуьнено дуй, ваьш гӀуллакх дӀа а тесна, вай гӀуллакхаш лелош, вай къам дендала доладелчу хенахь, шен эскар чу а хаьттина, вай царна тӀом болийра дуй гӀазкхаша. Россино. И эскар чу гӀаьттина, бӀе эзаршкахь шайн эскарш дара цара дуй. Вай гӀалина го а бина, и гӀалина го дӀа а хӀиттина и эскарш дуй, масийтта эзар эскар цара вай гӀала чу гӀаьттира дуй. Иза 31 декабря 94 года дуй, йоккха штурм ю цаьрга, цул хьалха а йолийна цара, масийтта штурм, цуьнан гӀуллакх а ца хилла, тоьхнаш хӀаллакбеш, тӀаккха уже окончательно дуьненна ган а гуш шайн эскар ду цара чу гӀаьттина. Эццара дуй, вай нохчий, дуьне а дуй, цецдохуш, хӀокху дуьненахь дуй, и доьналла, къонахалла вай нохчалла гойтуш, и чу мел хаьхкина, иттех сов эзар дуй, гӀазкхийн эскар, техника вай тоьхна, и цхьана дийнахь дуй, и чу хаьхкина дуй, тоьхна аракхоьссира, хӀаллакйина. ТӀаккха цо, цара чу мел хохкуш долу шайн салтий, эскар, иза хӀаллакдеш, арадоккхуш, чу ца кхочуш, вай дукха чӀогӀа инзаре тӀом дуй. И гӀазкхий, цара боций лаам чекх ца боккхуш, масийтта баттахь вай гӀала латтийра дуй. ТӀаккха цуьнах кхин дов доцуш йохьуш хӀиттина хӀокху дуьненахь дуй, хӀокху дуьнен тӀе мел долу шайн герз дуй. Иза, начиная дуй, с авиации, начиная с артиллерии, ковровую бомбёжку, инзаре дуй, дукха чӀогӀа дуй, вай къоман тӀехь иза хӀоттийна дуй. Эццул чӀогӀа тӀом бара сайн гулйина дуй. ТӀаккха а дуй, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхайкхам АллахӀ Делаца дӀадолийна вай дуй. Нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, Аллаху акбар аьлла дуй, вай кхайкхам бар дӀаболуш дуй. Иштта дӀахӀоттийнарг, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш дуй. АллахӀ Делан цӀарца, кхайкхамца Дала мукъалахь дӀадолийна дара вай дуй. Ваьш марш, ваьш Нохчийн пачхьалкх Ичкери. Эцу буханца дӀахӀоттийна, хӀокху дуьненан юьйхуш тхан дин ислам ду, тхан АллахӀ Дела цхьаъ, АллахӀ Дела цхьаъ ваьш, элча бакъ ваьш, цуьнан суннатца кхайкхам, иза довза а довзий, хӀокху дуьненахь ваьш бусалба хилар дуй. Эцу кхайкхамца долийна а долуш дуй, Нохчийн пачхьалкх Ичкери. Иштта бух болуш дуй, вай дӀахӀоттийнера иза дуй. ТӀаккха эцу АллахӀ, вайна АллахӀ Дала къинхетамца, толамца дуй, шегара орца даийтина дуй. ХӀокху дуьнен чохь дуй, хӀара дуьне а цецдоккхуш вай толам шен шар чохь дуй. КхидӀа йолу вай толамаш дукха инзаре дуй, эцу керстанна тӀехь уьш йолуш. И гӀазкхийн импери цкъа а хӀокху дуьненга эшаш ца еллера, иза вай араяккха аьтто хилира. ЙоӀаш-хӀиттина, сий дайна, эскар бохург дӀа а даьлла, дуьненара кхера а дина латтош йолу, уьш дукха чӀогӀа цара вай царний хьалха гарма лецира, дукха чӀогӀа, шайн ка даллалца уьш вай арабевллехь, амма уьш и дицдина Ӏаш бацара дуй. ТӀаккха тахана и хилла долу вай истори сий дай гӀерташ дуй, цуьнан хӀума доцчу гӀерташ дуй, цхьа урсал къамелаш дуьйцуш, цхьа ледара къамелаш дуьйцуш, гӀазкхаша дуьйцуш дуй, цара йохкаелла эца лелаш дуй, цхьацца нах бу дуй. Иза, Дала мукъ лахь, шаьш йоӀаш-хӀиттар бен хӀума дац цара деш дерг, хӀунда аьлча и Нохчийн пачхьалкх Ичкери, иза мел сий ду, и мел ларам бу аьлча, хӀокху дуьненахь дуй цуьнан тӀекхуьйдинарг, яккха гӀоьртинарг, цуьнан зе-зулам дан гӀоьртинарг шаьш йоӀаш хӀуьттуш дуй, йоӀаш хӀиттош, АллахӀ Дала дӀахӀоттийна ю, и АллахӀ Дала делла вайн совгӀат дуй, и АллахӀ Дала делла совгӀат даккха хӀокху дуьнен чохь цхьа герз а дац, цхьа къам дац, цхьа ницкъ бац, и хир бац Дала мукъ лахь. Вай Дела элча, Делан салам-маршалла хуьлда, цо Макка-Мединат йоккхучу заман чохь санна, Аллаху акбар бохуш, ла илаха иллаллах бохуш дуй. АллахӀ Делан цӀарца дуй, вай хӀоттийна а ю иза дуй. АллахӀ Делан цӀарца вай толам баьккхина бу. Эццул чӀогӀа дуй истори ю цуьнан, богатый. Вай дуьне история человечества мел ю, вай корта айбан, вай къоман, вай тӀаьхьало, тӀаьхьалон дуй, йохкийча дуй, бух болуш дуй. Кхин хӀокху дуьнен чохь хӀуъа название хӀуъа хилча, цхьанний кепара сий бух хир болуш хӀума дац цигахь дуй, хӀара тахана вайн Дала хьабелла Нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьненахь дахар мел ду, вай бух бу иза, вай истори ю иза, вай къонахалла, доьналла, вай бусалбалла, вай АллахӀ Делан некъаца хилар гойтуш агӀо ю иза, шадерг ду цуьнан доьзна дуй. ТӀаккха цундела уьш вайна хаа дезаш ду. ТӀаккха иштта и хьал долуш, иштта вай хӀокху дуьнен чохь йохкийча дуй, толамца дуй, дӀахӀоттийначул тӀаьхьа, тӀаккха гӀазкхий хӀокху дуьненахь дуй, и лаца луш йолу цхьацца бусалба пачхьалкхаш ю бохуш ерш, тӀаккха эцу гӀазкхаша тӀетевжина кхин а керста ю боху пачхьалкхаш дуй, и вай нохчийн къоман дуьхьал къайлах, кхулах, массо а агӀор дуй, тешнабехк бу. Цундела тахана вайн къоман хаийта уггар дуй, хӀинца хӀокху къамелахь коьртаниг голос дуй. ХӀокху къамелахь дуй, уггар коьртаниг хӀун ду аьлча дуй, вайн къоман тӀаьхьалон, тӀаьхьалон кхин эгӀор доцчуьра хаа дезаш дерг кхо дакъа дара дуй. Кхо дакъа вайн тешнабехк бинарг а, вайн ямарте бинарг а, тахана вайн дукха чӀогӀа къизалца хӀокху ткъа шар чохь дуй, лаьтташ долу хьал дуй, хӀокху хьоле дуй, и бала вай лацийтинарш дуй. И кхо дакъа муьлха муьлш яра аьлча дуй, и цхьаъ Российский империца лалуш дуй, иза дьяволский дуй, шайн символ йолуш дуй. О дуьнен юй дуй, боьха дуй, и импери яра, эша а йина, теш, шайн йоӀаш а хӀиттина, шайн сий дайна, эскар, шайн долу агӀо дуьненан аракхиссина болу тоьхна дуй. ТӀаккха цара кечйина шайн мел йолу ресурс, шайн мел йолу дуй, возможность задействовать йина, национальный предательш бохуш цхьа течение яра вайн тахана ма-гарра цу заман чохь дуй, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, маьрша яла ца юьтуш. Иза цуьнан сий, цуьнан ларам дуй, байа гӀерташ, кӀел догӀу хӀокху дуьнен шайн кеделла-делла и царна урсал ледара преступленеш, зуламаш уьш лелош дуй. ШолгӀа дуй и течение яра, кхоалгӀаниг яра ваххабизм аьлла дуй. ХӀокху дуьнен тӀе мел йолу цхьацца ша чу а бахкийтина, аьхкало эцерг дуй, и цхьацца тобанаш кхоллуьйтуш, иштта вай кӀентий мел бохуш дуй. Вай кӀентий эгӀош дуй. И хӀун ду ца хаьара бахьана долуш, хийла вай кӀант иза юкъе кхетар, тӀаккха шаьш цхьаъ леладо моьтту, цхьаъ ду моьтту долуш. ТӀаккха иштта дуй, вай къоман, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин цара доккха зулам дора, зе дора, тӀаккха цуьнан боккха бала шайна а хилар. И кхо течение вай къоман йовза езаш ю, хаа езаш ю, история человечества мел ю, и кхо течение дуй, вай хьалакхуьучарна, хьалакхуьучарна, мел мостагӀа, мел зе-зуламе, мел ямарта, мел тешнабехк, мел иза вай таханлерчу къоман тешнабехк ду. Иза хаа дезаш ду. Дукха боьха цамгар ю иза дуй. И боьха цамгар вай хьакхийла йолу, тахана вай дӀаяллалц дуй, тахана вай цунах кхета а кхета веш, нохчийн пачхьалкх Ичкери иза кхетам цхьаъ хилла дӀа а хӀоьттина дуй, хӀокху дуьнено дуй, къобалдина, вай даймахка маьрша бевлла дуй, дӀа а хӀоьттина дуй, маьрша доллалц цара вайна и питана, зулам латтор долуш ду. Ну, тӀаккха а церан карахь цхьа а хӀума а доций, АллахӀ Дала вайна гайдина, церан Ӏиттарш бен хӀума шаьш-шаьш йоьлуш хуьлуш дуй. Цундела вай ма-аллара, вай Дала мукъ теш ду, вай АллахӀ Дала цӀандеш ду, и нохчийн пачхьалкх Ичкери ала, хьаьнна-хьаьнна АллахӀ Дала пурба луш дац, эцу шен совгӀате кхача. Кхана цхьа де хир ду вай маьрша долчу хенахь, дашца иза нохчийн пачхьалкх Ичкери маршалла дакъа лаьцна хила делира бохуш ду. КхидӀа долу хӀумаш вай дуьйцур дац вай. Цундела эццул сий долуш, эццул ларам болуш ду, вай Дала хазар совгӀат ду иза ду. Эцу кхаа теченин вай, эцу гӀазкхиш ду, царна бохкабелла национал-предательш, и зуламхой ду. Иштта и ваххабист боху течениш, цара эцу ваххабист боху течениш ду, шайн орамаш, массо а агӀор, и бераш галдаха гӀерташ ду, шайн нах чу а хецна. Уьш гӀазкхий, кхийолу бусулба боху пачхьалкхаш, кхийолу пачхьалкхаш, цара, короче говоря, ду, контролировать еш, цара вай Нохчийчохь и зулам леладойтуш, иштта кхоллаелла течениш яра уьш ду. Эцу ваххабизм, эцу течениш, стаг вадавар, стаг вер, ваккхар, шайн хирг эцу вай пачхьалкхе сий дайа, беш кхин болх а боцуш, и болх эцу чохь, эцу ваххабизм бо, эцу теченино бар, эцу национал-предательш бар, эцу гӀазкхиш бар, эцу империно. И бакъдерг иза ду шуна дуй. Вайн довза дезаш дерг иза ду шуна. Вайн тахана дуьненахь дуй дахар долуш вай уггар чӀогӀа лардала дезаш дерг и, веш хьалакхуьу, тӀаьхьало, тӀаьхьало, эцу боьха, эцу ямарта, эцу тешнабехк, жехӀил дакъаза дуй, эцу нахах дуй, вай шен даймохк, шен дуьне, массо а хӀума доьхкина дуй, эха а дина, галдаьккхина дуй, иза цамгар ю шуна дуй. Цуьнах вай тӀаьхьало, вай хаа хиъна, кхин йоккха заман чохь дуй, шайн доьзалхо дуй, эцу агӀор цхьаьна хуьлуьйтуш, эцу агӀор ларвеш дуй. Уьш хӀун биъ хиъна, цара мел вайна тешнабехк, ямартло дуй, мел вай чу дуккха дуй, зулам деана, эцнах и истори вайна йовза езаш ю, Дала мукъ лахь дуй. ТӀаккха иза вайна хаа хиъна, цу тӀехь вай ларделчарна, Дала мукъ лахь, важа долу агӀо дукха лелий вай, дукха чӀогӀа хаза къам дӀа а хӀоттийна, образованный, Ӏилма долуш, бусулба а долуш, Делах дуй, къинхетамца АллахӀ Дела цхьаъ веш, вай элча Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатца нислуш, Дала мукъ лахь дуй. Вай тахана дуй, баккхий бер болу эвлаяаш дуй, АллахӀ Дала хьавайна махка дуй. Эцеран, цара вай вахьадиллина долу диканца дуй. Йоккха истори, боккха бух бу иза вай, история человечества мел ю дуй. Цуьнан ларам болуш, иза бух ларбеш, Дала мукъ лахь, дукха чӀогӀа хаза вай дахар дӀахӀоттор ду дуй. Цара и бех дина а ца Ӏаш, веками иштта вай истори дӀайоккхуш, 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 вай и харц истори ян гӀерташ, масийтта бӀешерашкахь тӀемаш болуш дуй, эцу тӀемаш вахьадайна ду вай, начиная шайх Мансур, цул хьалха а дуй. Цу сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала войла вай дуьххьарлера имам Северный Кавказехь дуй, вай нохчий шайх Мансур, вай ваша, АллахӀ Дала хьавийла. И дукха эвлаяъ дакъа долуш, шен дагахь Къуръан хууш дуй. ТӀаккха дукха чӀогӀа Ӏилма а долуш, АллахӀ Делан къинхетамца уггар хала заман чохь вай къам сплотить дина, дӀа а хӀоттийна, и бусулба дин, иза нохчийн къоман юкъахь дуй, дукха чӀогӀа дуй, дагахь Къуръан хууш дуй, дукха чӀогӀа Ӏилманца дуй, нийсонца, бакъонца адам нисделла дӀахӀоттош дуй, беркат хьадилла ду вайн цу заман дуй. Тахана иза, цуьнан а сий дуй, дойуш дуй. Иштта вай цул тӀаьхьа вай хьабаьхкинчуьра а сий дойуш дуй, хьадогӀуш хӀумаш дуй, дайа гӀерташ дуй. Хьан ду аьлча, тахана хезча, иза гӀазкхийн импери ю, церан и истори вай дӀаяхка гӀерташ, бехке гӀерташ ду. Амма церан ка ца долу, хӀунда ца долу аьлча, и вай шайх Мансур имам дуьххьара ду. Цу заман чохь цо баьккхина болу и баккхий толамаш, цу заман чохь цо дуй айбина долу и бусалба дин, цо иза вай адам сплотить дина ден далар, йоккха истори, боккха толамца беркат ду иза вай. Эццул воккха ойла дакъа долуш дуй, вай и ваша валара, АллахӀ Деле совгӀат ду иза дуй. Иштта и тӀемаш беш, и вай къам сий латтош дуй, цу заман лаьттачу хенахь дуй, туркошца вовшах кхетта крепостехь дуй шайн вистхуьлуш, шайн кхидӀа долчу агӀо царна дуй, цхьацца вистхуьлуш агӀо а йолуш дуй. Цигахь дуй гӀазкхаша го а бина дуй. Масийтта эзаршкахь дуй эскарш, цигахь тӀом болийна дуй. Шина-кхаа баттахь тӀом бина эцу крепость чохь дуй, шайх Мансур юкъахь волуш дуй. Дала декъала войла иза дуй. Эцу тӀам юкъахь дуй, и дукха чӀогӀа даккхий герзаш тӀетоьхна цара и крепость дӀа а хьокхуш дуй. Эцу крепость чохь дуй, дукха яккхий чевнаш йина дуй, бессознательном сознании велла дийна а воцуш, эцу хьолехь и вуй хиъна дӀа а вигина, иза цуьнга дуй, эцу некъа тӀера дӀаваккха, дукха чӀогӀа дуй, къизалла хӀоттийна дуй, иза Ӏазап хӀоттийна цуьнга дуй. ТӀаккха а дуй, эццул шена тӀехь и бала ша дуй, эццул цистина, эццул яккхий чевнаш йолушехь дуй, эцу некъа тӀера дӀа ца волуш, шен АллахӀ Делах цхьаъ веш дуй, тӀаккха вай элча Делан салам-маршалла хуьлда цунна дуй, иза бакъ веш, эцу суннатца дуй, шен тӀаьххьара дешнашца дуй, АллахӀ Делан некъа царна декъала хир ву иза дуй. ТӀаккха уьш дуьйцуш дац, хьехош дац, уггар тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, вай истори ю и, дийца къамел ду иза дуй. ХӀокху дуьнен чохь дуй, арахуьйтуш йолу книга дуй, арахуьйтуш йолу видео дуй. И дукха чӀогӀа дуй цуьнан, и тӀехкхиъчул тӀаьхьа цуьнан дахар, цо лелийна вай къомаца доьзна долу, иза тахана дезачу дийнахь, иза ара ца хоьцуш, вай эццул и аьтто болушехь дуй, эццул иза дуй, Дала хьаделла совгӀат долушехь, тахана летташ ду вай иза дуй. Хьан ду иза? Вай тахана мостагӀашна оьшуш дерг ду иза. Цундела ша вала волчохь дуй, шен аьттонца дуй, и кхеташ берш, хьекъалца, кхетамца и яздан хууш берш и истори юьйцуш яра. ХӀокху дуьненахь массанхьа дуй, и довзуьйтуш, и хоуьйтуш, иза вай бух буй, вай истори ю иза, цу тӀехь дуй, вахьдала деза вай тӀехьло, тӀехьло. Цул тӀаьхьа дуй, вай устаз Кунта-Хьаьжа, цу сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала войла иза дуй. И уггар хала зама дуй, вай цул тӀаьхьа тӀекхаьччу хенахь дуй, гӀазкхаша тӀемашца вай къам дуй, дукха чӀогӀа дуй, холчу хӀоьттина, бале лаьттачу хенахь дуй. Вайна АллахӀ Дала совгӀатана дуй, беркате йолуш, воккха эвлаяъ волуш, дукха чӀогӀа Ӏилма дагахь хӀоран хуьлуш дуй. АллахӀ Дала вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала декъала войла иза дуй. Иза велира вайн дуй. ТӀаккха йоккха истори, хӀокху дуьненна а дӀагайта къонахий бу уьш дуй. ХӀокху дуьненна а дийца бух бу вай иза, вай бусулбанаш, вай АллахӀ Дела цхьаъ веш, вай дин ислам, вай элчан суннат, Делан салам-маршалла хуьлда. Иза вай истори ю иза дуй. ТӀаккха цу заман дуй, вай устазо дуй, Дала декъала войла иза дуй, цо дуй, и вай уггар дуй, вай бусулба дин дӀадаккха гӀерташ, хозуьйтуш дуй, молла воцуш кхойкхуш дуй, маьждигаш болх беш доцуш, бусулба дин дуй, бехдан гӀерташ, сийсаздаккха гӀерташ дуй, эццул дуй, и къизалла тӀекхаьччу хенахь дуй, вай гӀелдичу хенахь дуй, мурчах хиво болийна дуй, дагахь Къуръанаш Ӏамош дуй, баккхий эвлаяаш дуй, АллахӀ Делан пурбанца кхиамар бахьана долуш, вай нохчийн махкахь маьждигаш дацахь, кхойкхуш молла вацахь дуй, АллахӀ Дала делла и зикарца, мовлиданца дуй, и беркат хӀора хӀусам чу а кхаьчна дуй. Ойла йистехь, муьлххачу юьртахь цу заманахь а вайна а даже дагадогӀуш дуй, эр ду вай дуй, совет Ӏедал долуш дуй, муьлххачу меттехь дуй, зикар олучу хенахь дуй, и мел долу адам хӀора хӀусамера ара а долий дуй, АллахӀ Деле дуй, беш кхайкхам зикарца дуй, и хӀора хӀусаме чукхочуш дара. Эццул деза беркат, и вай хьалха хууш, и вай тӀаьхьено чекхдолу безаш болу некъ, АллахӀ Дала гайтина дуй, и хууш, и беркат вайгара дуй. Бахьана долуш, и зикр, и мовлид дуй, АллахӀ Дела вовзуьйтуш дуй, вай элча Делан салам-маршалла хуьлда цуьнан суннат довзуьйтуш, хӀора хӀусаме дуй, чукхаьчна дуй, иза гӀел ца долуьйтуш, иштта дуй, вай АллахӀ Дала къинхетам бина. Иштта хьабелла вайна и беза эвлаяаш дуй, и дика нах бар дуй. ТӀаккха кхин шайн дан хӀума ца хилча, кхин шайн дуй цхьа а агӀо ца хилча, харц хӀума царна дуй, и вай устазаш, Делан вевза Курт-Хьаьжа дуй, лацар лаьцна дӀа а вигина, и дукха чӀогӀа дуй, халонца, мацалца, шелонца, къизалца царна дуй, Делан хила дуй. Уьш бу-кх вай мостагӀий, уьш бу-кх тахана, иштта вай шайх Мансур дуй, Дала декъала войла вай имам дуй, Северного Кавказа лаьттина эвлаяийн дакъа долуш дуй, вай устаз дуй, Курт-Хьаьжа, Дала декъала войла уьш дуй, уьш вай дуй, хьийзийна, дӀа а бигина, къизалла латтийна вай мостагӀий дуй, тахана диц муха до и хӀумаш дуй. Цо кхиийна болу и эвлаяаш дуй, 1912, 13, 15 годашкахь дуй, дӀабевлла уьш дуй, дӀа а бигина Сибрехь дуй, мацалца дуй, шелонца дуй, халонца, баланца, къизалца царна, уьш баллалц дуй, и Ӏазап латтийна, царна тӀехь дуй, иза латтийна цара дуй. Уьш бу-кх уьш Российский импери дуй. ТӀаккха тахана и къизалла латтийна, и вай къам дуй, сотнями, тысячами баккхий нах, зударий дуй, бераш дуй, хӀаллакдеш вай, юрташ стереть еш дуй, дукха чӀогӀа дуй, вай тӀехь къизалла латтийна. Царна мара а хьаьрчина, мара а лелла, хӀара тхан вежарий бохуш болу нах, церан хӀун дог ю, церан хӀун ю, иза церан яц иза дуй, хуьлийла дац, моттаргӀанаш бен, кхин цхьа а хӀума дац цигахь дуй. Цундела и шайн мостагӀалла, и шайн чӀир эца езаш дуй, тахана дуй, цара вайна тӀехь латтийна, цара тӀехь латтийна долу Ӏазап дӀа а теттина, хӀара дуьне а доьхкина дуй, и къам а доьхкина, и истори а йоьхкина, царна мара а хьаьрчина дуй, и хӀокху дуьненна юхуш ю, империя дьявольская аьлла дуй, двухглавый дуй, хӀокху дуьненахь яа йоцург дуй, и символ дӀа а тоьхна дуй, церан байракх бина мара хьаьрчинарш, уьш дуьненахь а яхар тӀаккха декъаза буьйлу, хилар цу тӀехь шеко яц. ТӀаккха цундела дуй, Дала лардойла вай цунах дуй. Дала лардойла вай, вай къоман тӀе цара и бехда, и сий дайа юкъахиссина хӀумаш ду уьш дуй. Царах эгӀабелла лелаш и нах бу, иштта и царах эгӀабелла лелаш и ваххабизм боху и течениш ю дуй. И тахана вай къам дуй, чу сада ца дуьйцуш, вай къоман дуй, маьрша дала ца дуьйцуш, и нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀокху дуьненна къобал йина, хӀокху дуьненна юкъера бакъонаш царна юридически агӀор чӀагӀйина дӀа а хӀоттийна дуй, дӀахӀотта ца юьйцуш дуй. Ну, и цара мел чӀогӀа лелийча, мел чӀогӀа цара къахьегча, Дала ма АллахӀ Дала дуй, и чекх а ца далийтина, как никогда хӀокху дуьнен чохь дуй, кхин а чӀогӀа вай тахана чӀагӀделла, кхин а чӀогӀа вай тахана хьекъалца, кхетамца, Ӏилманца, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашкахь гражданаш долуш, цигара дуй профессиональный навыкаш получать еш, яккхий дуй образованиш дуй, уьш получать еш дуй, тахана вай хьалакхуьуш поколени ю, и нохчийн пачхьалкх Ичкери ша вуно волчохь айба а айбина, Дала мукъалахь, байракх дуй. И бу вай толам, Дала мукъалахь. Цундела тахана ас кхин а чӀогӀа дуй, кхетамца дуй, шуна хаийтар ду, вай и дуьххьарлера тӀом вай и чекхбеллачу хенахь дуй, вай хӀокху дуьнено дуй, сий дина, ларам бина дуй, кхин керстанийн дан хӀума доцуш дуй, Москвахь дуй, уггар боккха толам бара иза дуй. Иза Москва чохь гӀазкхий шайн президент дуй, Ельцин иза а волуш дуй, вай нохчийн къоман хаьржина нохчийн пачхьалкх Ичкерин президент дуй, Аслан Масхадов волуш, хӀокху дуьненна ган а гуш, дуьненна хьалха юридически агӀор дуй, зорба тухуш, цигахь дуй, вай дина договор ду. Эцу гӀазкхийн президент Ельцине, хӀокху дуьненна хьалха кхайкхам а буьйцуш дуй, къурд а олуьйтуш, шаьш бина болу тӀемаш, шаьш лелийна йолу харцо а дуй, иза кхин кхул тӀаьхьа хир яц аьлла. 400 шар чохь дуй, Россин, нохчийчоь юкъахь, нохчийн къоман лаьттина болу тӀом сацабо вай, кхидӀа йоккха зама бартан царна дуй, машарца хир ю аьлла дуй. 400 шар чохь дуй, лаьттина болу тӀом сацабо вай аьлла дуй. Эцу гӀазкхийн шайн президент Ельцине и дешнаш дуй, аьллалц дуй, вай таханлерчу дийнахь дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьненна гайта а гойтуш дуй, вешан бакъо дуй, чекхйоккхуш, АллахӀ Делан пурбанца чекхдевлла. И бу вай толам. Юридически бух бу иза. ХӀокху дуьненан дахар, история человечества мел ю, и даккха а лур доцуш, и тахана дӀадаккхийча бу, и таханлерчу дийнахь иштта дацара аьлла, и къайладаьккхина, и вай къоман хӀун ду ца хоуьйтуш, цхьа аьчча даьккхина дӀадаккхийча бу. Амма тахана вай иза карахь мукъа бу Дала мукъалахь. ХӀара дуьне дахар мел ду вай хьекъал долчарна, вай кхетам бу, вай доьналла долуш, ваьш къам, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери бохуш долу. И дош деза а хеташ болчарна дӀагайта, цу тӀехь ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери ларъе, хӀокху дуьненна къобалъяйтина Дала мукъалахь, организаци долуш, юкъахь международный йолуш, ООН юкъахь йолуш, ваьш дуй, международный праваш дуй, бакъонаш дуй, юридический агӀор дуй, уьш дуй, къовса йиш йолуш, латто йиш йолуш, къобалдалц Дала мукъалахь дуй. И вай дукха чӀогӀа боккха исторический аьтто бу. И хаа деза вай къоман дуй. И толам эццахь цхьабелла исторический вай карахь ду иза дуй. Тахана вай дуьнен чохь и дӀа а даккхалур доцуш ду. Цундела тахана цара вай тӀехь латтийна йолу харцонаш уьш ю, вай къоман сий, ларам вайна хаа деза. Цара тахана хӀара тӀемаш юкъахь дуй, иза йохьуш хӀиттина дуй, цу дуьхьал вай тахана латтош йолу харцо хила а ца Ӏаш, цара кхин а чӀогӀа дуй вай истори бехке гӀерташ дерг, хӀунда аьлча вай шайх Мансур, Дала декъал войла иза дуй, вай устаз Кунта-Хьаьжа, АллахӀ Дала декъал войла иза дуй, вай эвлаяаш Дала декъал бойла, иштта вай тӀемаш по сегодняшний дийнахь вай хилла болу бух, истори, иза дакъазаяккха гӀерташ, иза дӀаяккха гӀерташ, иза бехке гӀерташ чухецна ду цара. И муха ду аьлча, гӀазкхий, царна бохкабеллачара и гойтуш хилчи, тӀаккха нахана ду кхерчам хуьлу иза дуй. Хьовсал хӀорш уьш бу-кх, хьовсал хӀорш дуй, кхара лелош дерг иза ду бохуш, иза вай эвлаяаш, и вай тахана лелаш шайх Мансур, и вай гӀазот, вай маршо, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерис дуй, дуьхьалонца дуй, латтийна долу, бехкина болу толамаш дуй, эцар хьегна долу къа а дуй, и шадерг, и национал-предательш гойтуш, цара дуьйцуш долу хӀуманаш цара гойтуш дуй, цара хьехош дуй, иза мел хуьлу, тӀаккха лула кертахь долу республикаш дан кхечарна нах кхерчамаш ду уьш дуй. Иза истори бехъяр ду иза дуй. Истори дӀаяккха гӀертар ду иза дуй. Церан дуй, и нах хилла а бац, уьш дуй, кхиберш уьш хилла а бац, иштта и истори дуй, йовза ца йовзуьйтуш, и харцо ю цара лелош ерг дуй. То же самое, иштта ваххабизм олуш йолу течение, цара уьш хӀунехь динарш бу, уьш хӀорш а бу бохуш, дукха чӀогӀа дакъаза болу, АллахӀ Делан гергара нах дуй, цара лелош дуй, шаьш хӀун леладо а ца хууш, жехӀил дакъаза болу дуй, и теченеш ю цара бехке. И кхин течение, оха дуьнен чу дуй, цара санна ямарта тешнабехк вай истори бехке гӀерташ, уьш бехбеш, оха дуьнен чохь хир доцучу эццул чӀогӀа тахана лаьтташ хьал ду вай. Цундела цара вай къоман, вай тӀаьхьалонан хаа дийш хӀума ду иза, царах ларлолаш ду. Уьш церан Ӏалашо и ю шуна, кхин хӀума яц шуна. Я пачхьалкхан некъ бац шуна церан ду, я къомаца некъ бац шуна. ХӀара дуьне доьхкина шуна, вай къам доьхкина шуна, шайн мел долу хӀума, хӀокху дуьненан бахам бахьана долуш, хӀокху дуьненан даржал бахьана долуш, хӀокху дуьненах а яхбелла, иза гӀазкхий мара хьаьрчина дуй. ХӀокху дуьненан хьалха дуй. И двухглавый орёл дуй, эр ду-кх вай, символ дьявольский, хӀокху дуьненан юй хууш кхехош йолу дуй, тахана Дала гучуяьккхина йолу дуй, шен символ царна дуй. Иза дуй, цуьнан хьалха дуй, дӀа а хоьттуш дуй, Къуръан доьшу а бохуш, цуьнан хьалха дӀа а хоьттуш дуй, шаьш, и вай шайх Мансур, вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала декъал бойла, вай эвлаяаш, церан дахарш дуьйцу а бохуш, кхидолу хӀумаш а бохуш, программа ю и цара, дукха чӀогӀа сийсазъяьккхина дуй, нахана гойтуш дерг. И байракх двуглавый орёл дуй, иза шайн коча а хьарчийна дуй, и гӀазкхаша мара а кхетта, уьш вай вежарий хӀаллакбеш, царна тӀехь Ӏаста хӀоттийна болу, иза царах вежарий а бина ду, церан хӀуманах Ӏеха а белла лелаш болу нах бу. ТӀаккха иза цу тӀехь окончательно дуй, вай къоман, вай къонахчунна а дуй, тӀаккха вай хьалатуьучарна а дуй, окончательно кхин цӀиллиг цӀа иза тӀекхочур доцуш, цу тӀехь дуй, хьекъал хьа а делла, кхетам хьа а белла, хьакъ ца дайта вай махках дукха чӀогӀа лардан дезаш долуш ду. Дала мукъалахь, цара мел чӀогӀа хӀумаш лелийча, цара мел чӀогӀа и агӀо хӀиттийча, и церан чекхдер дац, иза хӀума йоцу эр ду вай дуй, шайн Ӏиттарш бен цара яа, хӀунда аьлча шадерг АллахӀ Делан карахь ду, АллахӀ Дала вайна хьаделла совгӀат нохчийн пачхьалкх Ичкери, оха дуьненахь история человечества мел ю, корта тӀе а бина дуй, ваьш бух болуш, ваьш бусалба а долуш дуй, АллахӀ Делан къинхетамца Дала мукъалахь дуй, вайна Дала хьайиллина. Цундела ас хӀинца тӀаьххьара вай къамел царна дуй, суна ала лууш дерг хӀун ду аьлча, вай къам нохчий дукха чӀогӀа дуй, сий долуш ларам истори йолуш, деза къам ду вай, АллахӀ Дала дика делла къам ду вай дуй. Нохь-пайхамар тӀаьхьало йолуш дуй, хьаделла къам ду вай дуй хууш дуй. Иштта дуй тахана, вай Делан элча, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, делахь дуй, цу заман чохь дуй, дине дирзина къам ду вай, вай Делан элча, Делан салам-маршалла хуьлда цу заман чохь дуй. Ӏумар-Хаттаб дуй, халифа хӀоьттинчу хенахь, и вай ша мел долу къам дин исламе дирзина дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш, элча Мухьаммад пайхамар бакъ веш, цуьнан суннат нисделла, дӀадоладелла къам ду вай дуй. ТӀаккха шайх Мансур дуй, иштта имам хьавеана, вай устаз Кунта-Хьаьжа ойла еш, и баккхий ойла еш хьабелла дуй, и дукха чӀогӀа истори йолуш дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш дуй, цуьнан суннат дуй, хӀокху дуьненахь дуй, кхайкхам болуш дуй, веш бусалба хилар дуй, и ша дика бух болуш истори йолуш къам ду вай дуй. И ду вайгара дӀадахка дезаш. Вай зиярташ цара дӀадехча, вай эвлаяаш цара дӀабехча, вай имам шайх Мансур цара, цуьнан истори, вай тахана хӀокху тӀамаш юкъахь бехк толамаш, ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀу акбар бохуш дуй, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, шен историций, шен АллахӀ Делан цӀарца дуй, АллахӀу акбар бохуш кхоьллина йолу и хӀумаш дуй, ду царна новкъа дерш дуй. Уьш дӀадехча вай дан а доций хууш дуй. И бех дан гӀерташ ду уьш дуй. ТӀаккха таханлерчу дийнахь дуй, и вай тахана дуй, эвлаяаш, и вай тахана шайх Мансур имам, и вай зиярташ дуй, и вай бух вайн ларлахь. Иза история человечества мел вай къоман сий-ларам болуш, вай муьлш ду аьлча дуй, цкъа а вай галдохур долуш дӀагӀертта бух бу вайн АллахӀ Дала хьабелла. И дӀабаккха гӀерташ бу уьш дуй. И дӀабаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха вай мел чӀогӀа дуй гӀишлош хӀиттийча, вай мел чӀогӀа некъаш дешан гӀаланаш йича а дуй, тахана сий долуш, сий доцург, сий де дӀахӀоттор долуш дац къам къоман. Сий, ларам, шен истори, шен хӀокху дуьненахь АллахӀ Делан цӀарца толамца дуй хьаделларг дуй, иза ду вай дуй. Цундела, Дала мукъалахь дуй, цхьанний хӀуманна дуй, сагатде йиш хӀума дац, вай АллахӀ Дала цӀандеш дуй, зуьйш хьан чекхдоккхуш ду вай дуй, и нохчийн пачхьалкх Ичкери аьлла, хьайн-хьайна а дуй, АллахӀ Дала дуьтуш хӀума дац иза. И цхьана дийнахь, цхьана дашца а дакъа лаьцира бохуш дуй, де а кхочур ду, и нохчийн пачхьалкх Ичкерин дуй, маршо некъа тӀехь дуй бохуш дуй. ТӀаккха цундела дуй, Дала мукъалахь, ас цхьа хӀума эр ду, хӀокху дуьненахь массара а долу вай нохчий, около 450-500 тысяч къам ду вай, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашкахь. Тахана вай тӀамца толам баьккхина бу шуна, Дала мукъалахь, вай истори дукха чӀогӀа еза йоккха АллахӀ Дала хьаделла дуй, беркат ду шуна. И ас тахана деш долу къамел дуй, цуьнах дуй, шайн иманаш, шайн кхетамаш дуй, и истори кхин а чӀогӀа шен болу-болу аьттонца дуй, эцу тӀехь нислуш, цуьнан сий деш дуй. ТӀаккха и тӀамца вай толам вай мостагӀчуьнгара баьккхина буй хууш, тахана вай хьекъалца шаьш долу-долчохь академи, университет, аспирантура, институташ йохуш, профессиональный навыкаш дуй получать деш. Кечам бе. Вай Дала мукъалахь дукха хан яьллера. ХӀара хӀинца хӀара дуьне а тасаделла ду, и империя дуй, дьявольский аьлла дуй. Эцу шен двуглавый орел эцу символца, и мел кхераме, мел боьха ю хиъна, АллахӀ Делан пурбанца иза дӀаетта дуй. Иза дукха хан яьлла вовшах ер йолуш ю, иза дийцина а ду, хила дезаш хӀума а ду, Дала мукъалахь дуй. Цундела тахана шаьш долу-долчохь дуй, кхиамашца, шаьш бина кхиамаш и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дуй, иза ойбуш дуй, и нохчийн пачхьалкх Ичкери сий деш, шу хилчхьана, эцу бартан толамца Дала мукъалахь, тӀаьхьалон история человечества мел ю, вай дахар, вай истори, вай къам АллахӀ Делан къинхетамца, Дала мукъалахь, дукха чӀогӀа хаза дӀахӀуттур ду дуьненан эхартахь. Цундела тахана ас цхьа хӀума эр ду, цхьа хаза дийцар ду иза дуй, вай устаз, Дала декъала войла иза, Кунта-Хьаьжа дуй. Цо аьлла дешнаш ду уьш дуй. Шина дашца дуй, хӀокху дуьнен чохь дуй, адам нийса новкъа даккхалуш, эццул эвлаяъ долуш, Ӏилма долуш дуй, АллахӀ Дала хьавелла ваша ву иза дуй. Цу заман чохь дуй, цо кхиъна муьрд хевшина стаг дуй, хьаьжцӀа ван некъа тӀера, хьаьжцӀа ван ара йолу дуй. Цу заман чохь гӀаш лелаш хилла. ГӀаш эцу хьаьжцӀа а вахана, шен хьаьжал дина иза хьавеанчу хенахь, эцу Буларовн куй гундахьа и кӀай лента дихкичи ца дихкичи хӀун дара теша аьлла дуй, шеко хӀоьттина цуьнан ойланаш вон дуй. Ткъа массара а доьхкуш дара, ша дихкичи ца дихкичи хӀун дара теша аьлла. ТӀаккха Делахь виша, шен устаз волчу Илсхан-Юрт, Дала декъала войла иза дуй. И волчу а вахана, цуьнга хаьтта аьлла, цуьнан дагахь вала аьлла. И волчу вахана иза гӀаш дуй. Цуьнан неӀаре а вахана, тӀаккха неӀ тоьхна, вай устаз, Дала декъала войла иза дуй, цо неӀ хьа а хӀиттийна, марша вогӀур аьлла, салам-маршалла чу а витина, могуш-паргӀат гӀаьттина. Хьадийцал жима къонах, хьо хӀун дахьаш веана аьлла, хаттар дина. Делахь дуй, тахана иштта хьалахӀоьттинера ша, хьоьх дагахь ваьлча, гӀур ду шайна аьлла, и шеконаш яра шен лаьтташ. Хьаьжа гӀаш вахана, цӀа а веанера ша, хьаьжал дина дуй. И эцу Буларовн куй гундахьа дуй, и лента доьхкуш дерг массара, и дихкичи ца дихкичи хӀун дара теша аьлла, хьоьга хатта веанера ша, ахь хӀун эр дара цунах лаьцна, хаийтахьа шен нийсо ваккхахьа ша аьлла. Эцу вай устаз, Дала декъала войла, цо элира бара, Делахь эцу куй гундахьа ларвар вай дех, уггар хьалха эцу хьайн дагане ойлан дехка иза аьлла. Цундела вай нохчийн къоман дуй, хаа деза, тахана иццул Ӏилма, иццул хаза, иццул хьекъале дуй, и некъ хьабелла цуьнан. Кхета а кхетта, бӀаьргах хир даьлла, ма иккхина дуй, кхетийша аьлла дуй, дӀаволла бара иза дуй. И дог-ойла цӀанъелла яцахь, и дог-ойла, АллахӀ Дала эцу дог-ойла хьош ву, эцу дог-ойланца царна ву дуй. Таханлерчу дийнахь дуй, вай мел чӀогӀа дуй, дац дуй, гӀишлонаш, мел чӀогӀа таханлерчу дийнахь гӀазкхи дуй, эр ду вай импери дуй, тахана цуьнан ницкъ бу аьллий, и уггар боьха и двуглавый орёл, символ дуй, хьалха дӀа а тоьхна дуй, дац дуй, хӀумаш лелош, и вай дог-ойла вай цӀена яцахь, и мел лелош дерг дуй, тӀаккха и Ӏамал иш эрна хуьлу дуй. АллахӀ Дела вай дог-ойла хьош ву, эцу вай устаз дуй, Дала айли цӀанйойла, Дала декъала войла, цо эццахь хьагайтина вай хьадилла дуккха хаза Ӏилма ду иза дуй. Цундела тахана эцеран мархьарчанаш дуй, кхета а кхетта, нисбелла, вукху вайн дуьнен чохь дуй, цхьацца боьха чу кхиссина болу, эцу течениех ваххабизм бохуш дуй, лаьтташ болу, эцеран шайъа уьш ларлуш, цхьа нохчи кӀант эха ца луш царах дуй, цхьа нохчи йоӀ эха ца луш, дукха чӀогӀа дуй, тахана шена Дала хьаделла долу нохчи къомаца, нохчи пачхьалкх Ичкери дуй, иза лардеш, сийлахь волчу АллахӀ Дала дӀахӀотта аьтто бойла вай дуй. Цундела уггар коьртаниг шен некъ карабан беза хӀокху дуьнен чохь. Вай хӀора ламаз дуй, вай Фатихьа сурат тӀехь доьхуш дерг дуй, хӀун ду шен ойланца хаа деза дуй. ТӀаккха, «Бисмиллахир-рахманир-рахим, ихдинас-сиратал мустакъим» бохуш, хӀора ламаз санна доӀанца доьхуш ма ду вай дуй. Ахь декъала бинчу, я АллахӀ Дела, нийса новкъа дӀа а ту бохуш дуй. ТӀаккха ша и доьхуш лаьтташехь, и ша бохург хӀун ду а ца хууш нагахь санна дуй, и ша доьхуш дерг хӀун ду а ца хууш, и некъ дуй, каго дуй, къахьоьгуш доцуш дуй, бохкуш берш, тӀаккха Дала лардойла вай, эцу Фатихьа сура дуй, кхидӀа ма-аллара, айхьа тилбеллачарах ма де, хьайн оьгӀазло тӀе а оьссина, дакъазделлачарах ма де бохуш, доьхуш ма ду вай дуй. ТӀаккха и ша доьхуш дерг хӀун ду а ца хаьа дуй. ТӀаккха и ламаз дан а дина, эцу минотехь ган а ваьлла, уггар боьхачу дуй, Делан мостагӀан дуй, двуглавый орёл дӀа а тоьхна, царна мархьарчуьнга, иза а дуй, дакъазло ма ю иза дуй. Иштта дуй, важа ваххабизм ю боху течение шен дуй, тахана къоман бусулба дин дуй, дукха чӀогӀа зе деш, зулам деш дуй, использовать деш лаьтташ ду, тӀаккха дакъазло ма ю иза дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и ихдинас-сиратал мустакъим, и кхетам лойла вай дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен некъаца дуй нийса, АллахӀ Дала декъала бинчу нисдойла вай къам дуй. Цундела тахана де Къуръан чохь дуй, аш ша хьалха хийццалц хийцалур дац аьлла дуй, АллахӀ Делан дош ма ду, аят ма ду дуй. Вай хийца дезаш ма ду иза дуй, вай нисдала дезаш ма ду иза, хӀораммо шен-шен дуй, хӀораммо ша-шен, уггар деза гӀазот ма ду ши дезаш доккхуш дерг дуй. ТӀаккха иштта эцу Къуръан чохь аят ма ду тахана дуй, уггар диканиг чохь мила ву аьлла дуй, АллахӀ Далла гергахь. Уггар диканиг АллахӀ Далла гергахь, шух уггар хаза масал гойтуш верг ву шуна дуй аьлла дуй. Хаза аят ма ду цига аьлла дуй. Уггар хаза масал гойтуш верг оха дуьнен чохь дуй, и Делан диканца къахьоьгуш верг дуй. ТӀаккха кхин хӀун оьшу вайн дуй? ТӀаккха цундела вай Ӏалашо, тӀаккха вайна тахана хьалакхуьучарна цӀахь хилла иза араяьлла массанхьа берш, вай тахана оха дуьненна и масал гойтуш дуй, иза дика хӀуманца царна дуй, кхиамаш беш дуй. АллахӀ Дала вайна хьаделла долу эцу беркатаца царна нислуш, Дала чекхдовла, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вай дуй. Дала мукъалахь, хӀара къамел дуй, пайденна хуьлучун, хьалаца хьекъал долчун, кхетам болчун дуй, сийлахь волчу АллахӀ Дала дуй, и кхетам лойла, тӀаьхьалонна дуй, юьхьӀаьржонах дуй, зен-зуламах лардеш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуьненан къобалйина маьрша дуй, вай къам цӀа а дирзина дуй, ваьш даймахка дуй. АллахӀу акбар аьлла дуй, кхайкхамца ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а тоьхна дуй, дуьнено къобалйина дуй, доккхуш сагӀа а долуш, доьшуш мовлид долуш дуй, и вай дӀабевр дуй, и декъала хилла вай вежарий дуй, и дика нах дуй, Шайх Мансур, и вай устаз Кунта-Хьаьжа дуй, Дала декъала, и эвлаяаш, и вай декъала мел хилларш дуй, царна тӀера доккхуш сагӀа, доӀа долуш, АллахӀ Дала вай мах цӀа дерза аьтто бойла вай дуй. КхидӀа йоккхучу заманца ас жим-жима сайн хӀокху некъаца царна тахана довзуьйтуш, хоуьйтуш жим-жима дуй, видео дуй, чуйоккхуш хӀума дийр ду шуна, цхьана хӀуманца са а ма гатде, шаьш ларлуш, мисканех вай хаьа цӀахь болчеран, миччахь уьш балахь дуй, къоман бехк болуш хӀума а дац, эццахь несколько йохкаелла эццахь хӀума волу дуй, цуьнах шайн бахам бина лелаш цара хӀумаш леладар. Дала мукъалахь, вай дукха няле дуй, АллахӀ Делан ванца пурбанца дуй. Хаза вай къам цхьаъ хилла, нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀагӀоттийна, дукха чӀогӀа хаза дахар Дала мукъалахь хир ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала дойла. Ассаламу Ӏалайкум, Делера салам-маршалла шуна, Дала аьтто бойла.